Breaking news. The fighting erupt between SPLA-IO and tribal South Sudan People Defense Force, in which SPLA-IO has captured the part of Gogrial East County, the hometown of President Salva Kiir Mayardit, and fighting is still ongoing currently as SPLA-IO is advancing in the area. Jɔɔl in kɔn ɔ gua̱a̱th mɛ kumɛ SPLA-IO. Ci kɛn dhɔr cɔal kɛ mɔ Gogrial ci kɛn ɛ mak. Gogrial County ca tha̱a̱n ɛ a kɛpɛ tämɛ. Ca kɛpɛ di ni SPLA-IO. Ko̱rɛ ci tuɔɔk ni kɛ jɛn cäŋ 9 kä jɛn pay 1, ruɔ̱n 2026. Ca Gogrial ca jɛ mak, kä ci dec ni, ci kɛn dhɔr mɔ yɛ kɛn ɛ kɛp. Alo ca half part of the area ca kɛp kɛn. Ɛn kɛn bä ŋot bä ku kɛn advance wä kɛ nhiam. Nɛmɔ jɛn ko̱r da̱a̱n di yɛn liŋ. Nɛmɛ lɛr mi ca nööŋ. Kä di yɛn liŋ kɛ luɔtdɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ci tuɔɔk kɛ jɛ. Ɛn ɛ kumɛ SPLA-IO ti kɛn kä control ɛn tämɛ kɛ ko̱r di̱i̱dɛ kä wek wä nhiam. Subscribe for more update.